Ayo dong di share nah guys. Kita OTW maling becek guys. Pasar Bogor. Ayo kita coba suaranya bagaimana. Bismillahirrahmanirrahim. Tolong untuk ditonton dulu, di subscribe. Nama channel saya Dwi Septrian guys. Wah, mantap sekali guys suaranya guys. Mohon maaf kak, ini sinyalnya makin jelek lagi. Ayo kita coba lagi suara. Kita coba lagi guys di sounding.
jelek apanya kalau tidak mendukung saya usaha ini ya. Jadi ambil lagi, tolong ditonton ya, jangan lupa di subscribe, terus Pasar Bogor ini kita semprot tolong bantu di share barangkali ya videonya suka di share, tolong bantu di share ya kan. Saya usaha ini ayo share nggak apa-apa, videonya suka ya keliling saya OTW ini ke pasar ada saya halo saja lah nama saya Dwi Setiawan, jangan lupa di share-sharekan. Mohon maaf sinyalnya dan jelek. Saya lagi di pasar Bogor ini di pasar Bogor ini kan kayak sekali nih guys pengunjungnya. Nggak tahu panen di situ malah sekali guys, tapi panennya ikan di pasar Bogor malah sekali petani di situ pada punya sawah. Pasar Bogor dulu guys. Lonceng. Ya, terima kasih Kak, videonya sampai di sini aja. Kalau ada saya kata-kata salah, mohon maaf.